Croeso i'n cyfarfod pregethu. Un pregethwr heddiw yw'r parchedig Dafydd Morris. Mae lluniaeth ysgam wedi ddarparu ar ddiwedd y gwasanaeth yn y neuadd drws nesaf ac mae croeso cynnes i bawb ymuno â ni. Ar wrth'r casgliad gael ei gymryd tuag at goster Cynhadledd, gawn ni ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 185. Emyn rhif 185. Iesu Nid Oes terfyn arnat, mae cyflawnder maith dy ras yn fwy helaeth yn fwy dwfwn, ganwaith nag yw'n mhechod cas. Fydd yn annwyl meibion dynion mwy athgar. 185. Gadewch i ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw am y cyfle yma unwaith eto o dod i'th di ac i ni yn cyflwyno'r holl oedfa i'th ofal di ac yn gofyn am dy bresenoldeb y bydde di yn tywallt y lan ysbryd arno. Nertha ni felly y byddwn ni'n gwybod beth yw cael dy ddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Trigarhaw wrthym a tyrdim plith. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni ganu emyn arall, emyn rhif 563. 563, Arglwydd arwain trwy'r anialwch fi, bererin gwael ei wedd, nad oes ynof nerth na bywyd fel yn gorwedd yn y bedd. Holl alluog ydyw'r un am cwyd i'r lan. 563 gan i sefyll i'w chanu. Yeah.
Byddai'n darlleniad o Lyfr y Datguddiad, y benod gyntaf. Datguddiad, y benod gyntaf, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Datguddiad Iesu Grist, yr hwn ar oddes Duw iddo ef, i ddangos i wasanaethwyr y pethau sydd rhaid ei dyfod i ben ar fyrder, a chan ddanfon trwy ei angel, efe a'i hysbysodd i wasanaethwr Ioan. Yr hwn a dystiolaethodd air Duw, a thystiolaeth Iesu Grist a'r holl bethau a welodd. Y dedwydd yw'r hwn sydd yn darllen, a rhai sydd yn gwrando geiriau'r broffwydoliaeth hon, ac yn cadw y pethau sydd yn ysgrifenedig ynddi, canes y mae'r amser yn agos. Ioan at y 7 eglwys sydd yn Asia, gras fyddo i chwi a thangnefedd, oddi wrth yr hwn sydd a'r hwn a fi, a'r hwn sydd ar ddyfod, ac oddi wrth y 7 ysbryd sydd ger bron i orseddfa'n gef. Ac oddi wrth Iesu Grist, yr hwn yw y tyst ffyddlon, y cyntaf yn edig o'r meirw, a thywysog brenhinoedd y ddaear, iddo ef yr hwn a'n carodd ni, ac a'n golchodd ni oddi wrth ein pechodau yn ei waed ei hun. Ac a'n gwnaeth ni yn frenhinoedd ac yn offeiriaid i Dduw a'i dad ef, iddo ef y byddo'r gogoniant a'r gallu yn oes oesoedd. Amen. Wele, y mae efe yn dyfod gyda'r cymylau, a phob llygaid a'i gwel ef, ie, y rhai a'i gwanasant ef, a holl lwythau'r ddaear a larant o'i blegyd ef. Felly, amen. Mi yw alfa ac omega, y dechrau a'r diwedd, medd yr arglwydd, yr hwn sydd a'r hwn oedd a'r hwn sydd i ddyfod, yr holl alluog. Mae fi Ioan, yr hwn wyf hefyd, eich brawd a'ch cydymaeth mewn cystydd, ac yn heyrnas ac ymynedd Iesu Grist, oeddwn yn yr ynys a elwyr Patmos, am air Duw ac am dystiolaeth Iesu Grist. Yr oeddwn i yn yr ysbryd ar ddydd yr arglwydd, ac y glywais o'r tu ôl i mi lef fawr fel llais utgorn, yn dywedyd, mi yw alfa ac omega, y cyntaf a'r diwethaf, a'r hyn yr wyt yn ei weled, ysgrifenna mewn llyfr, a danfon i'r 7 eglwys, yr rhai sydd yn Asia, i Ephesus, ac i Smyrna, ac i Pergamus, ac i Thyatira, ac i Sardis, ac i Philadelphia, a Laodicea. Ac mi a droes i weled y llef a lefarau wrthyf, ac wedi mi droi mi a welai 7 gan hwyllbren air. Ac yng nghanol y 7 gan hwyllbren, un tebyg i fab y dyn, wedi ymwisgo a gwisg lais hyd ei draed, ac wedi ymrygysu ynghylch ei fronau a gwregus air. Ei ben ef a'i wallt oedd wynion fel gwlan, cynwyned ar eira, a'i lygaid fel fflam dan. A'i draed yn debyg i bres coeth, megis yn llosgi mewn ffwrn, a'i lais fel sŵn llawer o ddyfroedd. Ac yr oedd ganddo yn ei law ddeau 7 seren, ac o'i enau yr oedd cleddau llym 2 finiog yn dyfod allan, a'i wynepryd fel yr haul yn disgleirio yn ei nerth. A phan welais ef, mi asyrthiais wrth ei draed ef fel marw, ac efe osododd ei law ddeau arna fi, gan ddywedyd wrthyf, nac ofna, mae fi yw'r cyntaf a'r diwethaf. Ar hwn wyf fyw ac a fi'n farw, ac wele byw ydwyf yn oes oesoedd. Amen. Ac y mae gennyf agoriadau uffern a marwolaeth. Ysgrifenna'r pethau a welais a'r pethau sydd a'r pethau a fydd ar ôl hyn. Dirgelwch y 7 seren a welais yn fy llaw ddeau a'r 7 gan hwyllbren air, y 7 seren angylion y 7 eglwys ydynt, a'r 7 gan hwyllbren a welais, y 7 eglwys ydynt. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein llyfr emynau i ganu emyn rhif 594, 594, Dros Bachadur bios farw, Dros Bachadur ar y pren, y dioddefais hoelion llymion, nes i dorfod crymu pen. 594, gewn ni sefyll i'w chanu.
Gyda'ch ni droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, ein bod yn gallu dod ata ti ac yn dod fel dy blant, ac yn gallu dy alw di yn dad nefol, ac yn dod nid oherwydd ein bod wedi ennill yr hawl i cael ein galw yn blant i ti, nid oherwydd ein bod wedi byw bywydau sydd yn llawn gweithredoedd da, nid ein bod wedi ymdrechu'n galed i dy blesio di, ac felly yn ennill y fraint a'r hawl i'n galw yn blant i'r holl alluog Dduw. Ond i ni yn dod ata ti fel dy blant, yn dy alw yn dad nefol, ond hynny yn unig oherwydd ein bod yn dod trwy enw ac heiddiannau y dy fab a'n gwaredwr yr Arglwydd Iesu Grist. I ni yn dod trwy ei fywyd perffaith ef. I ni yn dod trwy ei farwolaeth ef. Ac yna trwy ei atgyfodiad ef, iddo goncro'r bedd ac uffern a phechod, iddo goncro Satan, ac yma i wedi darparu ffordd i ni, lle yr ydym yn gallu dod ata ti fel rhai sydd wedi derbyn y maddeuant hwnnw, y maddeuant rhad hwnnw sydd ar gael i bechaduriaid sydd yn dod yn llwythog dan faich pechod at y groes. Y rhai sydd wedi dod at yr Arglwydd Iesu Grist yn galw allan am faddeuant, yn galw allan am drigaredd. Ac felly, i ni yn llawenhau ein bod yn gallu tystio i'r ffaith wrth i ni alw am faddeuant, wrth i ni ofyn a phledio am drigaredd. Yr oeddet ti yn ffyddlon i ddair, ac yr oeddet wedi gwrando ar ein cri, ac fe roddaist maddeuant pechodau. Pechodau y gorffennol, pechodau'r presennol, ac hyd yn oed o Dduw, yr wyt wedi maddau y pechodau hynny y byddwn yn ei chyflawni. O Dduw, i ni yn diolch i ti am ffordd iachawdwriaeth. I ni yn diolch am edrych arnom yn rhagwyddoldeb ac cynllunio y fath ffordd o iachawdwriaeth. I ni yn diolch am ei fuddod y fab yr Arglwydd Iesu Grist, ar iddo ddod yn ffyddlon ac yn ifydd i'r ddeiar yma, iddo cael ei wrthod gan ddynion, ac yna iddo ddioddef cymaint yn ein lle ni. Ac o Dduw, i ni felly yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, ac yn gofyn i ti dderbyn ein mawl a'n clod y prynhawn hwn, y byddi ti yn gwrando ar ein cri unwaith eto, yr wyt ti yn Dduw sydd yn gwrando ar weddi, i ni'n gallu tystio hyn dro ar ôl tro, yr wyt ti yn gwrando ar weddi. Ac felly o Dduw, i ni yn gwybod y fod ti nawr, yr eiliad hon, yn gwrando ar ein cri, yr wyt ti yn gwybod ein bod yn cynnal oedfa, sydd yn mynd i dyrchafu dy fab yr Arglwydd Iesu Grist. I ni'n gwybod hynny. I ni'n gwybod y fod ti yn addo bod yma yn ein plith. Ac felly o Dduw, i ni yn galw arno ti i wneud y bresenoldeb yn amlwg i ni. Ein bod yn gwybod dy fod wedi addo bod yma, i ni yn gofyn i ti o Dduw, y bydd pob yr un ohonom yn ymwybodol o'th bresenoldeb. Y byddi ti yn tywallt y lan ysbryd arnom yma heddiw yma, y byddi ti yn nerthu dy was wrth iddo fe ddod i pregethu dair, ac y bydd e'n cael ei nerthu gan y nerth sydd o ddifri. Y byddi ti yn dod yma ac yn ei nerthu ni sydd yn gwrando, y byddwn ni yn daddoli di wrth wrando, ac y byddwn ni yn ceisio dy wyneb di. I ni yn cyflwyno Dduw bob yr un ohonom i ddofal di, yn cyflwyno falle o Dduw yn arbennig y rhai yma sydd heb gwiredu, y rhai sydd ymhell oddi wrth dy bethau di, ac yn gweddio Dduw ar ei ti drigarhau. Y mae diwrnod arall yn prysur mynd heibio, y mae cyfle arall yn prysur ddiflannu, ac y mae tragwyddoldeb yn prysur agosau. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio, bydd ofn tragwyddoldeb, y bydd ofn dydd y farn yn dod ar y rhai sydd yn dod wrtho di, y bydd ofn uffern ei hun yn dod ar eneidiau rhai yn ein plith yma y prynhawn hwn, ac efallai rhai sydd yn gwrando ymhell i ffordd o Dduw trwy gyfrwng y we, i ni yn gweddio o Dduw, y bydd yr ysbryd yn argyhoeddi o bechod ac yn dangos iddynt ei diwedd, ac yn dangos difrifoldeb ei cyflwr. I ni yn gweddio Dduw, bydd na ryw rai heddiw yma yn troi ata ti mewn edifeirwch a ffydd. O Dduw, tyrd gweithio yn ein plith, gweithio yn rymus yn ein plith. I ni'n gwybod y fod yn gallu, i ni wedi gweld hyn yn y gorffennol, ni wedi darllen am y ffordd yr wyt ti wedi ymweld â'n gwlad. Ond o Dduw, dydyn ni ddim am ei ddarllen edrych mwy, i ni eisiau brofi fe yma yn ein plith ni.
I ni eisiau gweld y modd yr wyt ti yn mynd i sgubo trwy yr adeilad hon a thrwy y ddinas yma a thrwy ein gwlad unwaith eto. Y byddwn ni yn cael gweld dyddiau gwell. Ter trigar ha wrthym, bendithiau'n hamser a diogelan hamser yma rhag ymosodiadau'r un drwg a nerthau'n haddoliad y bydd mewn ysbryd a gwirionedd. Ter felly bendithiau ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Ar ôl i ni ganu'r emyn nesaf, i ni'n falch i groesawu'r parchedig Dafydd Morris fydd yn dod i brigethu i ni. Felly, gen i ganu'n gyntaf emyn rhif 555. Cymer Iesu fi fel rydwyf, fydd ni alla fod yn well. Dallu di am gwna yn agos, fwyllus i i'w mynd ymhell. Yn dy glwyfau, byddai'n unig fydd yn iach. 555 gewn ni sefyll i'w chanu. Wel, ga I ddweud cyn codi testyn bod mod i'n falch iawn i gael bod yma, prynhawn yma. Ga I ymddiheurio am fy llais, yn gobeithio wneith e bara hyd diwedd yr oedfa, dyna gyd sydd eisiau iddo fe wneud heddi. Ac dymuno'n dda iawn i'r gynhadledd ac yn diolch am yr hyn a fi eisoes ac yn dymuno bendith am yr hyn sydd yn weddill. Ga I ofyn am eich sylw chi i ddiwedd y 9fed adnod yn y bennod gyntaf o Lyfr Datguddiad. Ga I ddarllen yr adnod
Nawfed adnod yn y bennod gyntaf. Mae fi, Ioan, yr hwn wyf hefyd eich brawd, a'ch cadymaeth mewn cystydd, ac yn heyrnas ac ymynedd Iesu Grist, oedd hwn yn yr ynys a elwyr Patmos, ddwn ni'n sylwi ar y geiriau yma nawr, am air Duw ac am dystiolaeth Iesu Grist. Ac wedyn, felly ni edrych hefyd ar y 5 a'r 6 o'r adnodau. Mae yna sôn fan hyn fod y datguddiad yn dod oddi wrth Iesu Grist, yr hwn yw y tist ffyddlon, y cyntaf anedig o'r mairw, a thywysog brenhinoedd y ddeiar. Iddo ef yr hwnna'n carodd ni ac yn golchodd ni oddi wrth ein pechodau yn ei waed ei hun, ac yn gwnaeth ni yn ferenhinoedd ac yn offeiriaid i ddiw a'i dadef. Iddo ef y byddo'r gogoniant a'r gallu yn oes oesoedd. Amen. Nawr mae Ynys Patmos wrth gwrs yn lle poblogaidd iawn i ymweld ag e. Llawer o bobl yn mynd i ymweld a ynysoedd Gwlad Groeg o hyd. Ond nid fel ymwelydd oedd Ioan ar Ynys Patmos. Nid ar ei wyliau oedd e yn sicr ac yn bendant. Mae'n dweud wrthon ni'n union pam oedd e ar Ynys Patmos am air Duw. Oedd y dyn yma yn credu gair Duw ac oedd e'n pregethu gair Duw. Ac am y resymau hynny gafodd ei erlyd ac fe gafodd ei alltudio i Ynys Patmos. Ni'n siarad am y flwyddyn 95 neu 96 oed Crist a'r ymerawdur Domitian oedd ar yr orsedd. Ac felly dyna pam mae Ioan yno. Beth bynnag oedd bwriad Domitian, oedd gan Dduw fwriad arall, bendigedig. O blegyd fe allwn ni edrych ar y geiriau yna am air Duw yn yr ystyr yma hefyd, chi'n gweld, i fod e yno i dderbyn gair Duw, i dderbyn y datguddiad, y llyfr bendigedig yma sydd gyda ni ar ddiwedd ein Beibl ni. Ond fe sylwch chi falle fod yna 2 beth yn cael eu cysylltu gyda'i gilydd ar ddiwedd y 9fed adnod ac hefyd yn yr ail, fel mae'n digwydd, oedd e yno am air Duw ac am dystiolaeth Iesu Grist. Mae'r 2 beth yna yn cael eu cysylltu gyda'i gilydd. Dyna fe i chi eto yn yr ail adnod, yr hwnna dystiolaethodd air Duw a dystiolaeth Iesu Grist. Felly fel hwn i ddweud, dyma yw gair Duw yn anadim, y dystiolaeth am Iesu Grist yw'r llyfr yma. Ac fe allir crisialu neges yr holl ysgrythyr fel hyn, yn syml iawn. Dyma'r dystiolaeth am Iesu Grist. Nid jyst casgliad o gynghorion ac egwyddorion a barddoniaeth a gwahanol fathau o lenyddiaeth sydd gyda ni fan hyn. Mae yna thema waelodol ganolog i'r holl lyfr o ddechrau Genesis i ddiwedd llyfr Datguddiad a Iesu Grist yw hwnnw. Fel na oedd yr arglwydd Iesu Grist yn gweld yr ysgrythyr, os ych chi'n cofio, chwiliwch yr ysgrythyrau, medde fe. Y rhai hynny yw rhai sydd yn tystiolaethu am dana fi, medde fe. Fe sgrifennodd Moses am dana i, med yr arglwydd Iesu Grist, fel petai Moses ddim wedi sôn am ddim byd arall. A chi'n cofio fe ar y ffordd i'r maes yn dechrau gyda'r proffwydi ac yn esbonio yn yr holl ysgrythyrau y pethau amdano ei hun. Llyfr am Iesu Grist yw'r Beibl bwy gilydd, ac wrth gwrs llyfr am Iesu Grist wedyn yw llyfr y Datguddiad hefyd. Mae e'n ddatguddiad oddi wrth Iesu Grist ac mae e'n ddatguddiad am Iesu Grist. Ac mae yna neges fawr galonogol yn llyfr Datguddiad ynglyn â Iesu Grist. Fyddwch chi, mae bobl yn ofni'r llyfr yma, yn ofni taclo'r llyfr yma fel petai. Wel, mae yna bethau anodd i'w deall yna fe, ond os deallwn ni air Duw cyn llyfr y Datguddiad, fe ddeallwn ni'r symbolau wedyn hefyd. Ond ta ni dim ond yn meddwl am y thema ganolog fod yr arglwydd Iesu Grist yn fuddigwr
ar ei holl elynion. Wel, dyna i chi beth hollol fendigedig. Mae hynny'n gysur mawr iawn i fi. Fi'n siŵr bod e'n gysur mawr iawn i bawb sydd yn credu yma y prynhawn yma. Iesu Grist sy'n ben. Iesu Grist sydd yn cario'r dydd. Mae e'n cario'r dydd ar ei elynion oll. Mae e'n cario'r dydd ar angau. Bendigedig, ynde. Ni'n gwybod rhywbeth am y gelyn diwetha ofnadwy yma sydd yn rhy fawr i ni. Fedrwn ni'n taclo'r gelyn yma'n hunain, na fedrwn. Ond mae'r Arglwydd Iesu Grist wedi mynd i'r afel gyda'r gelyn mawr yma ar ein rhan ni. Ac yn ni'n canu, emyn John Elias, mae'n fendigedig, bu'n angau, un hangau ni wrth farw ar y pren. Mae e'n trechu angau. Ni'n gweld e'n gwneud hynny yn yr Efengylau, ond ni'n gweld e'n gwneud hynny fuddugoliaethus y trydydd dydd trwy fod e'n dod yn rhydd o rhwymau angau ni. Allodd angau di ddal Iesu'n gaeth yn hwyn ar trydydd dydd yn rhydd y daeth. Mae e'n concro hefyd Satan, yr hen ddraig. Gyn ni'n gwybod rhywbeth am weithgareddau Satan yn dyn ni yn y byd o'n cwmpas ni ac yn y bywydau ni'n hunain. Ni'n gwybod rhywbeth am ei ymdrechio ni, i'n hudo ni ac i'n temtio ni ac i'n rhoi ni yn ei ridill ac i daflu'r pecellau tanllyd na ato ni o bryd i'w gilydd. Wel, mae'r Arglwydd Iesu Grist yn fuddigwr dros Satan yr hen ddraig yn y llyfr yma. Ac wedyn y bwystfilod yma, maen nhw wedi cael ei dehongli fel hyn. Crefydd wrth Gristnogol, un ohonyn nhw, a llywodraeth wrth Gristnogol, y llall. Ac ni'n gweld rhain, yndyn ni? Ni'n gweld nhw'n codi pennau salw yn y byd sydd ohoni. A pan bod ni'n darllen bod yr Arglwydd Iesu Grist yn trechu'r ddau ohonyn nhw, wel, mae'n calonnau ni'n llamu o'n mewn ni. Ni'n llawenhau bod hyn yn digwydd. Mae yna gau broffwyd yma yn cynrychioli gau grefydd. Mae yna ddinas yma, Babylon, neu y Bytain fawr. a gwaith melltigedig hon yw hudo bobl ar ei hôl. Wel, ni'n gwybod am y grym yma sydd ar waith yn cymdeithas ni. Ni'n profi'r peth yma yn hunain. The power of seduction. Grym yr hudo yma. Ond gwrandwch, lle bod chi'n cymryd yng ngair i fi gael darllen beth mae gair Duw yn ddweud wrthon ni yn Llyfr Datguddiad, penod 17 ac adnod 4, y rai hyn, y gelynion yma, a ryfelant arwain a'i gorchfyga hwynt, o blegyd arglwydd arglwyddi ydyw, a brenin brenhinoedd, a rhai sydd gydag ef sydd alwedig ac etholedig a ffyddlon. Ac os ych chi'n Gristnogion yma, y prynhawn yma, dyna ddisgrifiad hyfryd ohonoch chi, i chi wedi'ch galw, dyna i chi yn ymwybodol ohono fe gyntaf mewn gwirionedd, bod chi'n teimlo grym galwad Duw ar eich bywyd yn tynnu chi mas o'r byd, yr alwad effeithiol. Ac wedyn i chi'n dod yn ymwybodol o etholedigaeth eich bod chi wedi cael eich ethol ers cyn seiliad y byd. A ffyddlon, wel, mae Duw yn mynd i'ch gwneud chi'n ffyddlon. Mae Duw yn mynd i sicrhau y byddwch chi'n parhau hyd y diwedd. Ac felly, i ni ar ochr y buddigwr yn dyn ni. Ac mae hynny'n gysur mawr iawn, yn gysur anrheithol i ni y prynhawn yma. Wel, nawr, dwi eisiau dweud gair am fel mae sôn am yr Arglwydd Iesu Grist yn adnodau 5 a 6. Mae'n cael ei alw y test ffyddlon, the faithful witness. Yr hyn a ofynir gan dyst yw, wrth gwrs, i fod dweud y gwir. Pan ewch i'r llys, os ych chi'n cael eich galw i fod yn dyst, mae angen i chi gymryd llw. Bo chi'n mynd i ddweud y gwir, a'r gwir i gyd a dim ond y gwir. Wel, ydy'r Arglwydd Iesu Grist sydd yn dyst ffyddlon yn mynd i ymddwyn yn llai na hynny? Wel, nag yw siŵr. Ac felly, beth bynnag ddywed yr Arglwydd Iesu Grist wrthon ni yn Llyfr y Datguddiad, fe allwn ni ddibynnu'n hollol ar ei wirioneddau. Fe allwn ni fentro'n bywydau ar yr hyn mae'r Arglwydd Iesu Grist yn dweud wrthon ni yn Llyfr y Datguddiad.
Ac fel enghraifft i chi, mae e'n rhoi arolwg o'r cyfnod presennol i ni'n byw ynddo fe, yn y 12fed bennod. Mae'r 12fed bennod yn un hynod iawn, ac mae e'n dechrau gyda'r genedigaeth yr Arglwydd Iesu Grist ac yn rychwantu y cyfnod hyd at i ail ddyfodiad e. Mae yna 3 pheth yn amlwg yn y bennod honno. Mae yna wraig wedi gwisgo ar haul, a honno yw'r eglwys. A mae yna olwg fawreddog iawn ar eglwys o'r Arglwydd Iesu Grist fan hyn. Mae yn ei ffrydferthwch fan hyn. Mae un harddodiaeth, chi'n gwybod. Y wraig wedi gwisgo ar haul. Mae hi'n mynd i esgor ar fab gwryw. A'r mab gwryw, wrth gwrs, yw yr Arglwydd Iesu Grist. Ond, mae yna ddraig fawr. A mae'r ddraig fawr yma'n hofran megis uwchben y wraig. Tai amser gen i prynawn yma, fydden ni'n gallu dangos i chi sut nath Satan geisio rhwystro genedigaeth yr Arglwydd Iesu Grist. Rhwystro'r Arglwydd Iesu Grist rhag dod i'r byd yn ystod cyfnod yr Hen Testament. Sawl tro mae e'n trio orau glas i rwystro dyfodiad yr Arglwydd Iesu Grist. Ac wedi i'r Arglwydd Iesu Grist i ddod i'r byd, beth sy'n digwydd? Mae Herod yn ymosod, yn syth yn diwe. Ac mae am waed yr Arglwydd Iesu Grist. Ond mae'r Arglwydd yn cael ei ddiogelu. Ac wedyn, yn y diwedd, wrth gwrs, yn cael ei gipio i fyny i'r nef, a dyw Satan ddim yn gallu gwneud dim byd, dyw'r ddraig ddim yn gallu twtio'r Arglwydd Iesu Grist o gwbl, achos bod e wedi esgyn mas o'r ffordd. Mae e yn y nef yn eistedd ar ddeulawr tad ar y funud yma te. Wel, wedi methu difa'r Arglwydd Iesu Grist, mae'r ddraig yn ymosod ar y wraig, ar yr eglwys. Nawr, dyna i chi esboniad o'n cyfnod ni. Does na ddim sôn dim byd yn y bennod honno am lywodraethau a beth maen nhw'n wneud, a beth mae dynion yn feddwl, ac beth maen nhw'n... ni'n sylwi ar y pethau yna, yndyn ni. Rheini sydd yn mynd yn sylw ni ambell waith, bron yn gyfan gwbl yn llyncu'n sylw ni. Mae rhyw pundit neu gilydd wedi dweud hyn a'r llall, ac mae rhywbeth yn digwydd yn y Senedd, a mae so wedi dweud hyn a'r llall. Does dim sôn dim byd am y pethau yna o gwbl, achos mae'r Arglwydd Iesu Grist eisiau ni sylweddoli beth sydd yn digwydd mewn gwirionedd, sef bod Satan am ymosod, mae yn ymosod, ar eglwys yr Arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n gwybod am hyn, yndyn ni. Ond mae eisiau ni i gymryd y peth o ddifri wyddoch chi. Mae yna ddyn dwi'n nabod, gweinidog, mae wedi ymddeol bellach yr llawer dydd, ac oedd e'n cofio Dr Lloyd Jones yn dweud wrtho fe, fi oedd e mewn trafferth yn un o'i eglwysu, chi'n gwybod, ac dyma fe mynd i weld Dr Martin Lloyd Jones a gofyn am gyngor iddo fe. A beth ddwedodd Dr Lloyd Jones wrtho fe yn syth iddi wyneb oedd, you have to know that the devil hates you. Dim llai na hynny. Os ych chi'n Grisogion, cofiwch. Mae'r diafol yn eich casau chi a chas berffaith, ac fe wneith e unrhyw beth i'ch cael chi lawr. Dyw e ddim yn wrbonheddig. Mi wneith eich cicio chi tra bo chi lawr. Dyw e ddim yn ymladd yn ôl reolau'r Marquis of Queensberry. Mae e yn hollol ddidrigaredd ac yn faleisus i'r carn. Ond, beth mae'r bennod hefyd yn dweud wrthon ni, beth mae'r tist ffyddlon yn dweud wrthon ni, yw bod yna le yn y diffeithwch i'r wraig, sef i'r eglwys, lle mae hi'n cael ei diogelu, a lle mae'n cael ei maethu, lle mae'n cael ei bwydo. Nawr te, ble allwn ni gael diogelwch y prynhawn yma? Falle bod chi'n ofni tipyn bach ar ôl yr hyn dwi wedi ddweud wrthoch chi, yn ofni Satan. Wel, ar un ystyr mae eisiau ni ofni Satan, wrth gwrs mae eisiau ni fod yn ymwybodol ohono fe.
ond mae eisiau bod yn ymwybodol hefyd fod yna le i guddio. A dyma fe i chi. Caid modd i faddau byau, a lle i guddio pen yn ble yng nghlwyfau dyfnion Iesu. Fi farw ar y pren. Fyna ma'n lloches ni bod yr Arglwydd Iesu Grist wedi marw, wedi dioddau drosto ni ar y groes, a bod e wedi marw yn effeithiol, a bod ni yng Grist, os mynwch chi bod ni yn y clwyfau yna, a Satan ddim yn tynnu ni oddi yno o gwbl, gallai ddim ond gwahanu ni oddi wrth yr Arglwydd Iesu Grist. Pwy a'n gwahana ni oddi wrth gariad Crist, medda'r Apostol Paul. Pethau bresynol, pethau i ddyfod, uchder, dyfnder, dim un creadur arall yn gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yr hwn sydd yng Grist Iesu. Wel, byddwn ddiogel te. Byddwn ddiogel yng nghlwyfau yr Arglwydd Iesu Grist. Beth arall, mae yna faith i ni, mae yna ymborth i ni yn y diffeithwch. Beth yw'r ymborth hwnnw? Wel, yma yna, pur, sylweddol, i flas. Hynny yw, cofiwch beth mae gair Duw yn dweud, yr Arglwydd Iesu Grist, y tist ffyddlon eto yn dweud wrtho ni, bod rhaid i ni fwytau gnawde, a mae rhaid i ni yfed i waede, neu fydd na ddim bywyd yno ni. Siarad yn ysbrydol yma bod ni'n ymborthu ar yr hyn a gyflawnwyd ganddo yn ei gorff wedi dryllio drosto ni ar y groes. Yn y gwaed na'n cael ei dywallt drosto ni, bod rhaid i ni gymryd, fel i ni cymryd bwyd i fewn i'n cyrff, bod rhaid i ni gymryd ffrwyth yr aberth fawr ni'n hunain. A dyna yw'n bwyd ni, dyna yw'n maith ni. Gweithion, mae rhaid i ni fita. Mae yna ddywediad da iawn yn Gymraeg, a bor y bar, sôn am anifeiliaid. Os yw'r anifeiliaid yn pori, maen nhw'n para. Os nag yn nhw'n pori, dyn nhw ddim yn para. Mae rhaid i ni fita. Mae yna fuddugoliaeth sicr yn cael ei chyhoeddi yn y bennod yna gan y test ffyddlon dros gyhuddwr y brodyr. Chi'n bod fel mae'r saint yn concro dau beth trwy waed yr oen a thrwy air ei tystiolaeth wynt. Mi'n gweld hwnna yn ddiddorol iawn. Y gwaith gorffenedig gwrthrychol, gwaed yr oen, ond wedyn mae gyda ni dystiolaeth ynglyn â hynny, dos e? Gwaith yr ysbryd glân o'n mewn ni nawr, yn yr adenedigaeth, yn tystio o'n mewn ni i effeithiolrwydd y gwaith gwrthrychol gorffenedig a orffennwyd ar y groes. Y tist ffyddlon, allan ni ddweud llawer iawn am yr Arglwydd Iesu Grist fel tist ffyddlon, wrth gwrs. Gael symud ymlaen, ac mae yna sôn wedyn amdano fe fel y cyntaf anedig oddi wrth y meirw. Ac yn y groeg protocos yw e. Chi'n bod, mae gyda ni air yn Saesneg prototype yn dos. A wyddwch chi beth yw prototype? Mae cwmni ceir eisiau gwneud car newydd, ac maen nhw'n cynnyrchu prototype i ddechrau nhw, neu mae cwmni awyrennau eisiau cynnyrchu awyrennau newydd, ac maen nhw'n dod â un allan i ddechrau. Ac wedyn, maen nhw'n copio. Copies yw'r ceir eraill i gyd o'r prototype. Nawr, mae yna rhywbeth fan hyn i ni'n dos e. Mae'r Arglwydd Iesu Grist yn prototype oddi wrth y meirw, sef mae e wedi atgyfodi fel yr un cyntaf, y blaenffrwyth y rai a hynasant yn y ffordd arall o'i roi e. Wrth gwrs, yr un cyntaf o rai a hynasant, ond cyn sicred ag un ni yma prynhawn yma, os cleddir ni, fe fydd rhaid i ni ddilyn yr Arglwydd Iesu Grist mas o'r bedd rhyw ddiwrnod. Ni allodd angau di ddal Iesu'n gaeth, neith e ddim o'ch dal chi'n gaeth chwaith, os ych chi'n perthyn iddo fe. Y protocos, y cyntaf anedig oddi wrth y meirw. Ond wyddwch chi, mae yna dystiolaeth hyfryd ac amlwg yn y bennod gyntaf yma, ynglyn â'r ffaith bod yr Arglwydd Iesu Grist yn fyw. Mae'n dweud i ddechrau, nhw yr hwn wyf fyw, meddai fe, ac a fi'n farw ac wele byw y dwyf yn oes oesoedd. Ond mae yna dystiolaeth o hynny yn y bennod. I ddechrau,
mae'r arglwydd Iesu Grist yn datguddio ei hunan yn bersonol i Ioan. Ac fan hyn, yn dechrau yn yr 12fed adnod, a'r 3 adnod ar 10, mae gyda ni ddisgrifiad o'r Crist welodd Ioan. Ac mae'n Grist mawr iawn, yn diwedd. Mae'n Grist gogoneddus iawn. Oedd gyda ni brifathro yn Llanelli, ac oedd e'n ysgolhaig Saesneg, ac oedd e'n gallu trafod yr iaith Saesneg yn dda iawn, ac oedd e'n galw ni fechgyn ambell waith yn pusillanimous little pipsqueaks. A chymod, pan bod chi'n meddwl am y Crist, yn anffodus, sy'n gan lot o bobl, mae'n Grist bach iawn. Yn beryg iddo fe fod yn un bach gyda ni hefyd, i ni gyfyngu fe. Yn credu bod e'n gallu gwneud llawer o ddim byd mewn gwirionedd. Mae'r Crist sy'n fan hyn. Mae'n ogoneddus yn diwe. Ei ben a'i wallt oedd wynion fel glân cyn wyned ar eira. A'i lygaid fel fflam dan, a'i draed yn debyg i bres coeth megis yn llosgi mewn ffwrn. A'i lais fel sŵn llawer o ddyfroedd. Sŵn fel Niagara gan lais yr arglwydd Iesu Grist. Nawr, oedd hyn yn gysur mawr i Ioan, fod yr arglwydd Iesu Grist wedi datguddio hunan, wedi datgelu hunan, wedi ymddangos i Ioan fel hyn, ac ynte'n cael ei erlyd, ac ynte'n hen wr, beth well iddo fe gael na presenoldeb ar arglwydd Iesu Grist gyda ge fel hyn, ac fel yw'n dweud, y Crist mawreddog yma. Ond fyddwch chi, mae hyn yn ffrwyth a ddewid yr arglwydd Iesu Grist. Oedd e wedi addo y bysau fe'n gwneud yr union beth, achos yn Ioan, 4 bennod ar 10, ac adnod yr 11 ar 20, mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud hyn, y bydde fe'n egluro'i hun. Nawr, i ni'n defnyddio'r gair egluro fel to explain yn dini, ond ystyr egluro fanna yw ymddangos, i wneud ei hun yn eglur. Ac mae yna addewid fanna, nid dim ond i Ioan. A wyddwch chi, mae'r pethau yma'n mynd ar goll gyda ni, yn aml iawn. Dyn ni'n mynd sylwi arnyn nhw. Mewn dyddiau gwell, chymod, mi fydde'r saint yn siarad am ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist yn agos atyn nhw fel petai. Ond nhw'n dod yn ymwybodol o'na fe, dod yn ymwybodol o'i bresenoldeb fe. O'n i'n pregethu yn Crosans neithiwr. A fe glywes i llawer o flynyddoedd yn ôl am ddyn o'r enw Mr Wilkins yn Crosans, dyn diwiol iawn, gafodd ei achub adeg diwygiad 1904, ac fe ath e wedyn ar ôl hynny'n genhadwr i dde Affrica. Ond wyddwch chi, gafodd gymaint o brofiad o'r arglwydd Iesu Grist reit ar ôl iddo fe gael troedigaeth, oedd e'n cerdded nôl ar hyd y lein y reilffordd, a pan ddath e at fan arbennig lle roedd rhaid fe groesi'r reilffordd, oedd na gat i gael, oedd na iet i gael. A chi'n gwybod i broblem e? Oedd e ddim yn gwybod p'un ai adael ar arglwydd Iesu Grist trwy'r gat yn gyntaf, neu ddyle fe fynd. Gen i gyfaill eto yn weinidog yn ei hunaint. A lot o chi yma'n nabod e. Fe gafodd e drafferth ar ei ymysgaroedd rhai blynyddoedd yn ôl, oedd e'n yr ysbyty. Ac yn teimlo'n isel iawn i ysbryd. Oedd wedi bod mewn poen, chymod. Oedd wedi bod mewn trafferth. Ac oedd e'n isel i ysbryd. Wraig yn dod i weld e'n ystod y prynhawn, yn llawer o siap. Dim hwyl o gwbl arno fe, dim hwyl o gwbl. Erbyn yr ymweliad ar yr hwyr, oedd e'n ddyn newydd. Oedd e'n gweddi. So mae'r wraig yn gofyn iddo fe, beth sy'n digwydd i ti? Chi'n meddwl beth wnaeth e? Fe ges i ymwelydd prynhawn yma. Ta'r arglwydd Iesu Grist yn gweld yn dda. I ymweld â ni fel hyn. A realiti'r beth, chi'n gwybod. Bydde fe'n hyfryd yn bydde fe. Wel, mae eisiau ni feddwl yn y termau yma, nos e.
A bod yn ymwybodol, sy'n eisiau taflu bob profiad mas, achos bod yna profiadau ffug i gael, a profiadau gau i gael. Mae yna fath beth, a profiadau dilys, yn oes pethau mae Duw am i ni i'w profi nhw. Felly, mae hwnna'n brawf fod yr arglwydd Iesu Grist yn fyw fan hyn. Beth arall? Mae Iesu Grist yng nghanol y 7 gan 8 bren aur, yr eglwysu yw'r rhain. Ac mae'n rhodio ymysg y canwyll brennau, tan ni wedi dechrau darllen y benod nesaf, yr ail benod. Byddwn ni'n gweld yr arglwydd Iesu Grist yn rhodio eto'n fawreddog rhwng y canwyll brennau. Ac mae eisiau ni fod yn ymwybodol o hyn hefyd, gyfeillion yn dos sef presenoldeb yr arglwydd Iesu Grist nawr, nid i unigolyn yn gymaint, ond yn yr eglwys. Ni'n ymwybodol iawn o bresenoldeb yn gilydd yn ni. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i fawr o unman y dyddiau yma, heb o rhywun yn dweud wrthon ni, mae'n flin calon dyn ni, mae bobl i ffwrdd heddi. Mae bobl yn gweud hynny, ym mhob man ac wedi dweud ysblynyddoedd, ac maen nhw'n ymddiheurio. Ac mae modd i ni i fynd i feddwl, lle mae nhw? Ydyn nhw'n ffwrdd? Ydyn nhw'n gwrthgilio? A gyn ni'n ymwybodol o bobl yn dini, ac mae yna ystyr wrth gwrs mae eisiau ni fod yn ymwybodol o'n gilydd, ac o broblemau yn gilydd, a gweddio dros y gilydd, ac yn y blaen. Ond ymell waith i ni'n anghofio am bresenoldeb yr arglwydd Iesu Grist gyda'i bobl. So, os mae dim ond 6 sydd yn y cwrdd, mae yna 7 yn bresennol. Neu, o'i roi mewn ffordd well, mae yna 1 cynta a mae yna 6 arall. Neu mae yna 100 falle, dwi'n gwybod faint sydd yma, y prynhawn yma. Ond bod yn ymwybodol o'r arglwydd Iesu Grist yn bresennol, maen nhw'n gweddio, chi'n bod, cyn yr oedfa yn Wattisham, lle fyddai'n mynd i bregethu yn aml iawn fel hyn. Lord, take thy walks amongst us. Hyfryd yn dwe. Darlun yw hwnna o Caniad Solomon. A chi'n cofio'r arglwydd Iesu Grist? Solomon yn gyntaf, wrth gwrs, darlun o'r arglwydd Iesu Grist yn dod i wardd. Ar ardd yw'r eglwys, gardd gaeedig. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist yn dod i wardd. Ac fel fyddech chi'n mynd i ardd nawr, ac yn arogleuo, smelo blodau, ac yn pigo'r ffrwyth, ac yn blasur ffrwyth, yr arglwydd Iesu Grist yn dod i'w eglwys i flasu eich grasysau chi. So, os na ostyngeidrwydd, neu lawenydd, neu os ych chi'n weddigar, yr arglwydd Iesu Grist yn dod i'ch mwynhau chi. Yn dod i wardd. Chi'n meddwl, mae yna beth arall fan hyn, yn gysur i'r gweinidogion yma, pranawn yma. Mae nhw'n cael ei galw yn ser yr eglwysu, neu yn angylion, ystyr yw negeseuwyr, neu weinidogion mewn gwirionedd yr eglwysu, ac maen nhw'n cael ei dal yn llaw ddeau yr arglwydd Iesu Grist. Wel, mae eisiau ni fod yn ymwybodol o hwnna'n dos bod yr arglwydd Iesu Grist yn dala ni y dyddiau yma, ac yn dala ni'n dyn, allai'n dymuno dim byd mwy i fi fy hunan ag i chi sydd yn weinidogion, na bod ni'n teimlo gwasgyfa llaw yr arglwydd Iesu Grist arno ni y dyddiau yma. Dal fi fy niw, dal fi'r lan, yn enwedig dal fi lle rwy'n wan. Dala ni. Yna beth arall fan hyn sydd yn dangos o'r arglwydd Iesu Grist yn fyw, sef bod ganddo fe neges i bob un o'r eglwysu. 7 eglwys. Dyw'r neges ddim yr un i bob un o'r eglwysu. Dyn nhw ddim yn clones o'i gilydd nag nhw. Maen nhw'n wahanol. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei nabod nhw'n hollol, ac mae'n dweud beth sy'n bod arnyn nhw, ac mae'n ei canmol nhw am rai pethau hefyd. Ac i ni yn credu hyn, chi'n bod Iesu Grist yn dangos i ni fod e'n fyw, trwy fod e'n rhoi gair i'r gweinidog sydd yn air proffwydol ar gyfer yr eglwys, ar gyfer cyfnod arbennig hwn. Tystiolaeth fod yr arglwydd Iesu Grist yn fyw y cyntaf anedig o ddiwrth y meirw. Fe mlaen yn gyflym iawn, a jyst dweud
fod e'n llywodraethwr brenhinoedd y ddeiar hefyd. Chi'n cofio, mae yna salm gyda ni, yr ail salm sydd yn esbonio hyn mewn gwirionedd. Ac i ni'n gweld hwn yn y byd sydd ohoni ddi nawr, yndyn ni, brenhinoedd y ddeiar yn ymosod a'r penaethiaid yn ymgynghori ynghyd yn erbyn yr arglwydd ac yn erbyn ei Grist ef, a beth maen nhw'n dweud, dryllwn ei rwymau hwy a thaflwn ei reffynau oddi wrthym. Yr ail salm ac adnod 2 a 3. Ac dyma y rhai sydd yn rheoli yn ein byd ni, y rhai sydd mewn llywodraeth yn ein byd ni, yn dweud, di ni ddim eisiau cael yn cyfyngu. Mae Duw eisiau'n cyfyngu ni. Di ni ddim eisiau cael yn cyfyngu, o gwbl. Di ni ddim eisiau cael yn cyfyngu gan hair Duw. Di ni ddim eisiau cael yn cyfyngu gan ddydd yr arglwydd. Di ni ddim eisiau cael yn cyfyngu gan Gristnogion. Pwy yw nhw? Pwy yw nhw i ddweud wrthon ni, siwr dyle pethau fod, beth bynnag. Drylliwn o'i rwymau hwy. Ond yw hwn yn fyw i ni, y prynhawn yma. Ond chi'n cofio fel mae'r salm yn diweddu. Mae yna rybydd i frenhinoedd y ddeiar. Gwasanaethwch yr arglwydd mewn ofn ac ymlawenhewch mewn dychryn. Cusenwch y mab rhag iddo ddigio'ch difethach wy o'r ffordd pan gyneio ei lyd ef. Ond ychydig. Mae gwialen heiarn gan yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae e'n mynd i ddryllio yn y diwedd y rhai sydd yn ni wrth wynebu fe. Ac mae hyn yn dod â'r cwestiwn i ni. Ydy ni mewn gwrthryfel prynawn yma yn erbyn yr arglwydd Iesu Grist? Sy'n rhaid iddo fe wneud llawer, chymod, i ddryllio bobl sydd yn i wrthwynebu fe. Dim ond tap bach sydd eisiau gyda'r wialen heiarn yma. Mae'r pot yn mynd yn deilchion yn diwedd. Erfyn chi. Os yw'ch dwrn chi fyny yn erbyn Duw a'r arglwydd Iesu Grist y prynhawn yma, byddwch gall, byddwch synhwyrol a chyswch y mab. Yn sydyn iawn, gawn ni fy mlaen i'r fawlgan. Mae hyn yn ddiddorol iawn. Wedi cyrraedd gymaint â hynny, mae Iwan nawr yn torri mas. Mae mawlgan yn dod. Iddo ef, ar hwnna'n carodd ni ac yn golchodd ni oddi wrth ein pechodau yn ei wai ei hun ac yn gwnaeth ni yn frenhinoedd ac yn offeiriad i ddew a'i dad ef. Iddo ef y byddo'r gogoniant a'r gallu yn oes oesoedd. Amen. Mae doxologies yma, maen nhw'n dod bob hyn a hyn yn llyfr y Datguddiad, ac maen nhw'n mynd yn hwy ac yn hwy yn tadogi mwy o bethau i Dduw fel mae'r amser yn mynd mlaen yn y penodau sy'n dilyn. 7 o bethau yn cael eu tadogi i'r arglwydd Iesu Grist yn y diwedd. Ond mae allwn ni ddweud hyn am y doxologies yma, y mawlganau yma. Mae yna lot fawr o bethau'n bod arno ni dyddi yma, chymod. Lot fawr o bethau'n bod ar eglwys yr arglwydd Iesu Grist. Ond falle allan ni ferwi'r cwbl lawr i hyn, nag i ni ddim yn torri mas fel hyn i foli. Ddim yn gwneud e gytre, a ddim yn gwneud e yn yr eglwys chwaith. Mae yna feirniadu wedi bod yn os wrth edrych nôl ar ddiwygiadau o bobl yn... Chymod, o ddim digon o bregethu ac yn y blaen. Wel, allan nhw ddim peidio, chymod. Allan nhw ddim dal yn ôl. Fel mae Iwan fan hyn, mae fawlen, mae'n eplesu yn yw e. Mae'n byrlymu, chymod. Mae'n torri ar draws rhediad i ysgrifennu fe fan hyn. Rhediad i feddwl e. Iddo ef. Yr hwnna'n carodd ni. Sylwch bod e'n gweud bod yr arglwydd Iesu Grist wedi'n caru ni cyn yn golchi ni. Cariad bore mor ddiddechrau ag yw hanfod 3 yn 1. A chariad tragwyddol eth gerais. Mae'n beth hynod iawn yn diwedd. Bod e wedi'n caru ni pam o'n i'n feirwon mewn camweddau a phechodau, pam o'n i'n mhell, pam o'n i'n aniwiol, yn wrthryfelgar, yn droseddwyr, yn euog, yn ffôl, pan o'n i'n dywyllwch. Yr arglwydd Iesu Grist wedi'n caru ni. Fe garodd e'r lleidyr ar y groes cyn i olchi fe. Fe garodd e Pedr cyn i fod yn tyngu ag yn rhegi. Fe garodd e'r apostol Paul, Saul o Darsus. Fe garodd e
hwnnw cyn i fod yn erlyd yr eglwys ac yn erlyd yr arglwydd Iesu Grist trwy wneud hynny. Bethau rhyfedd yn cael ei dweud am gariad yr arglwydd Iesu Grist. A petai hyn ddim lawr ar ddi a gwyn, sy'n ni'n cael job i gredu fe, chymod. Dyma fe. Megis y carodd y tad fi, felly y cerais yna i chwythau, medde fe, wrth y disgyblion. Yn diwn am beth hynod. Siwrd oedd y tad yn caru'r arglwydd Iesu Grist? Wel, oedd e'n ei garu fe, wrth gwrs, a chariad tragwyddol, ac a chariad didor. Fe garodd y tad i fab, hyd yn oed pan oedd e'n goffod tynnu nôl oddi wrtho fe ar y groes, a Iesu Grist yn gweud, fy new, paham am gadewais. Ond oedd cariad y tad yr un peth yn ddidor, a mae Iesu Grist yn dweud wrth i bobl, wrth i ddisgyblion, gyda'r un cariad yna, dwi wedi'ch caru chi. Cariad sydd byth yn pallu, dos a ddim tor ynddo fe o gwbl. Ac wrth yn caru ni fel hyn, beth mae'n gwneud? Mae'n gweithredu. Mae'n golchi ni oddi wrth ein pechodau yn ei waed a'i hun. Wyddwch chi bod yna ffrwd gref o waed yn rhedeg trwy'r Hen Testament, ynddo dde? Bron ar bob dudalen mae'r aberthau gwaed, ond mae'r pennill yn atgoffa ni allai'r holl foroedd beth olchi fy mrew, na gwaed y creduried amled ei rhyw, ond gwaed y Meseia, a'i gwellan ddiboen, rhyfeddol yw rhinwedd marwolaeth yr oen. Wel, allwch chi ddim cymharu mewn gwirionedd, gallwch chi waed y creduried ar un llaw, ac wedyn gwaed mab Duw ar y llaw arall, dros drodd yr aberthau yna i gyd, ond un aberth mawr tragwyddol gwirfoddol a fframwyd gan yr arglwydd Iesu Grist. Oedd yr aberthau yn yr Hen Testament yn cael ei aberthu'n gyson, unwaith, dyna air mawr yr epistol at yr Hebreaid. Gair efengylaidd yw e, gair ardderchog yw e, unwaith. Oedd yr aberthau gwaed yna ddim yn symud pechodau. Ond mae gwaed yr arglwydd Iesu Grist yn gwneud dau beth. Yn clirio llyfrau'r nef yn llawn ac yn taenelli'r gydwybod hefyd. Dyna i chi yr effaith. Beth yw gwaith yr arglwydd Iesu Grist? Wel, go gyfer a'n pechodau ni. Pe byddai eich pechodau fel ysgarlat, a'n cynwyned ar eira. Dyna'r result, dyna'r canlyniad. Pe cochent fel porffor, byddant fel gwlan. Mae Dafydd yn gweud yn y salm edifeiriol, salm 51, golch fi a byddaf wynach na'r eira, medde fe. Oedd e'n gwybod. Mae yna ddewid gyda ni'n dos e. Y bydd yr eglwys heb frychyn a chrychni na dim o'r cyfryw, ond fel y byddai yn sanctaidd ac yn ddifeus. Mae yna ddewid y cawn ni'n gosod ger bron ei ogoniant ef yn ddifeus mewn gorfoleth. Canis difau ydyn ger bron gorseddfainc Duw. Welwch chi effaith waed yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n ardderchog yn diwedd. Sgwni oedden ni wedi cael yn golchi pob un mae prynawn yma. Caid ffynon o ddŵr ac o waed i olchi'r rhai diaf ei lliw. Golchwyd Magdalen yn ysglair, a mae'n aseddi yn wyn yn y ffynon daeth o galon Iesu ar galfaria fyryn. Ffynon wedi hagor ar gyfer aflendid a phechod. Neidiwn iddi gyfeillion, neidiwn iddi, a byddwn lan. Wel, i ni'n tynnu at y terfyn. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn gwneud i bobl yn frenhinoedd ym mhastyr. Wel, i ni'n cael teyrnasu gyda fe nawr yn ysbrydol dros bechod, dros y byd a dros y cnawd, fel mae un yn galluogi ni, fel mae'r ysbryd glân yn cynorthwyo ni, pan ddaw ail waith, fe fyddwn ni'n teyrnasu'n agored ac yn amlwg gyda ge. I ni'n frenhinoedd. Mae wedi rhoi urddas arbennig arno ni, yn diwedd.
wedi'n codi ni o'r domen ac wedi'n gosod ni gyda'r pendefigion phendefigion ei bobl. Mae brenhinoedd yn gwisgo coronau. Ac mae yna goron ar ben pob Cristion grynnwch ar hyn, Psalm 103, mae e wedi'n coroni ni a thrigaredd ac a thostiri. Na chi goron bert yw hwnna. Mae'n bertach na coron y brenin Edward sydd yn mynd ar ben yr tair yn Lloegr. Mae honno'n llawn gemau yn diwy. A'r Cullen yn diamond ac yn y blaen. Ond, na well. Bai well. Yn coroni ni a thrigaredd ac a thostiri. Mae'n mynd i roi coron y bywyd i ni. Mae'n mynd i roi coron gyfiawnder i ni. Mae'n gwneud ni frenhinoedd. Mae eisiau ni ymddwyn fel frenhinoedd yn ysyn. Yn y byd sydd ohoni. Ac mae wedi'n gwneud ni hefyd yn offeiriaid. Ac mae eisiau ni lanw'r swydd hon hefyd yn ysyn. Fel bod ni yn eiriol, fel mae offeiriad yn eiriol. Mae yna ddigonedd o bethau eiriol drostyn nhw y dyddiau yma yn ysyn. Fel mae offeiriad yn bendithio, chi'n cofio Aaron yn codi ddwylo, bendithied ar arglwydd di a chadwed i, llewyrched ar arglwydd, lewyrch ei wyneb arnat, a rhodded i ti dangnefedd. Chi'n gwybod mae hwnna'n fraint sydd yn eiddo i ni hefyd, i ni gael bendithio'n gilydd. Hynny yw bod ni'n dymuno ac yn galw lawr o'r nefel betai fendydd Duw ar ein gilydd. Fedrwn ni'n neud ar y ffôn gyda'n gilydd. May the Lord bless you. Ac a'i olygu fe hefyd. Yr arglwydd a'ch bendithio. Mae yna lot o bethau yn ysyn. Ymlyg yn y ffaith yn bod ni yn offeiriad i Dduw a'i dad ef i ni fod i offrymu ebyrth mawl ac ebyrth o ddiolch iddo, fel bod ni'n llanw ein offeiriadaeth, llanw ein swydd. Wel, dyma fe, mae Iesu Grist yn ardderchog yn yw. Eisiau ni gadw'n golwg arno fe, nos e. Mae gyda ni air Duw, ond cofiwch beth yw gair Duw, y dystiolaeth am Iesu Grist yw e. Bydde di ddod yn annwyl i ni, a bydde di bob un o'n ni yma prynawn yma, i ymddiried yn llwyr ynddo fe. Amen. Dewch ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 89. Emyn rhif 89. Duw Mawr yr rhyfeddodau maith, rhyfeddol yw pob rhan o'th waith, ond dwyfol ras, mwy rhyfedd yw nath holl weithredoedd o bob rhyw. Pa Dduw sy'n maddau fel tydi yn rhad ein holl bechodau ni. Emyn rhif 89 gen i sefyll i'w chanu. Amen.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.